shakawn ai re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni ndai ram mi law hkra, ndai kaw hkrum tsup lu ai majaw, grai kabu i, nye myit hta grai pyaw ai. Karai Kasang hpe mung grai chyeju dum ai, akyu hpyi hpawng hpe hkap la ya, ningpawk hte ma ni, dum nta masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai re, Karai Kasang mung grau shaman ya u ga. Dai ni anhte ngai hte rau, anhte langai hkrai jawm myit yu na, mungga ga baw hpe, Karai Kasang ngai hpe hpa majaw ndai shara hta sa tawn da ta, ngu ai ga baw hpe dai ni ngai la sa hku re. Hpa majaw Karai Kasang ngai hpe ndai shara hte sa da ta? Dai kata hta e anhte jawm myit yu ga. Dai ni gaw ngai law malawng ga shagawp laika hpe mahta na re, bai na Yaku laika ndai lahkawng hpe mahta na anhte jawm myit yu ga, ngu na ga saw ai hku re. Anhte dai ni myit yu ga. Anhte Jinghpaw ni kachyi mi sha ndai kaw du ai nga rai timung, Karai Kasang gaw i, law law kata, Karai Kasang gaw law law hpe shaga la ai, rai timung, dai kata kaw na, kachyi mi hpe sha lata la hkrum ai re. Anhte Chyum jawng lung ai ten hta, lung ai gaw 500, ngai jawng ngut ai hkying, shaning 2000 ai, oh, kana 7999 ning, November shata 27 ya shaning ai, Chyum jawng yu ai, jan wa gup la, yu ai gaw 500 jan le, rai timung, Karai Kasang jai lang ai gaw, 200 daram sha re ai ngu. Hpa majaw ngai ndai hpe tsun mayu ta? Dai ni anhte ndai shara kaw du ai, maigan amyu ni law law re ai. Dai kata gaw anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni kachyi sha re nga na, anhte myit n kaji ra ai. Karai Kasang hpa majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha, Myen mungdan masha ni, sara shagu na ni law law nga ai hta na, anhte kachyi mi sha ndai kaw du a ta? Dai ni nang ngai hpe hpa majaw ndai shara kaw sa a ta? Ndai hpe dai ni anhte myit yu ga, ngu na ngai saw mayu ai. Bai na, anhte ndai UN masha ngu ga le i, ni mungkan ting hta e shabra na anhte hpe dat dat ai, Karai Kasang gaw. Dai hta e, ngai ya hte du myit yu e, nye dingla wa hte an lahkawng gaw myit yu hku nga ai. Manang ni sara shagu, America du ai, Australia du ai, gara kaw du ai, New Zealand du ai, sara shagu de du ai ni ram ram jan jaw hkrum ai da. Langai mi hpa baw tsun a ta nga yang, e, manang yan e da, manang wa yan manang jan e, bai hkau e, anhte hte bai hkau yang jaw, pui pui ning sha tsun, anhte ni gaw America kaw du ni re, anhte lata sim yang, n-gup mung sim nga mat ai, nga i. Lata sim, lata shamu shamawt ai sim yang, n-gup mung sim ra ai. Lata shamu jang he n-gup mung shamu ai, nga na tsun ai. Dai shaloi gaw nye myit hta an la lahkawng a hpa baw hkam sha ta? Mi kaw na pyi naw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hta, grau nna shakawn ai myit masin grau lu la ai. Hpa majaw ndai Europe mungdan ni, Uropa mungdan hta anhte ang ai ni, Karai Kasang kaw na grau na laklai ai shaman chyeju hpe hkam la ai ni re ngu hpe anhte myit dum ga, ngu na nambat langai, ngu na ngai saw shaga mayu ai. Rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai kaw shara jaw sai. Rai timung, langai hte langai hpe gaw shi yaw shadawng shada lam n bung na re, ngu na ngai dai ni myit yu lu ai hku re. Nkau mi hta gaw, i ya dai ni, mana hte sha mung, shahta chyai hku rai nga, htingbu hkang nu mi hkang la mi hte i, shahta chyai shaloi, nkau mi gaw shanhte ni gaw na na nga na bungli gaw n lu ai, lu tim shanhte nkau mi bungli n galaw kam ai i. E, dai zawn re ni nga ai, nga na shanhte mung shahta chyai, anhte shahta chyai, dai shi ten da. Hpa baw tsun mayu ta ngu yang, dai ni, anhte ndai kaw du sai ni gaw, Karai Kasang gaw, ndai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni shate sha rai timung, ndai ni hpe yaw shadawng shada lam kaba hte anhte hpe dat sai re ngu hpe dai ni anhte hkam la ra kata hta, anhte hta hpa baw lit ni nga a ta, nga hpe anhte bai myit dat yu ga. Nambat langai, kachyi sha rai timung, nsin kata grai sin ai kata gaw, myi htan tu chye n re, pu sung chyu i, prip la, prip la, prip la, grai sin ai kata kaw hpang rai timung, dai myihtoi tu gaw shi prip la, prip la hpe, anhte gaw sin chyip re kata gaw, dai hpe yu na anhte hkrun lam hkawm mai ai sha re i. Ndai wa gara hte sa, anhte dwi gaw hpa tsun a ta? Myihtoi tu gaw da i, yu yang kachyi sha rai timung, shi gaw shinggyim masha hpe lam madun lu ai da. Myihtoi tu a atsam hpa baw ta hta, shi hta kachyi mi sha tu ai rai timung, shinggyim masha ni a sama i, dusat a sama ngu hpe shi chye ai da. Shinggyim masha ni hpe, sama hpe lu jang gaw da, ndai gaw shinggyim masha ndai sama manan jang, dai ni hpe lam madun na lu shi gaw, mi gaw hpun kaw kap taw rai timung, shawng kaw shi wa i pyen mayu ai da, prip, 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 prip nna, shinggyim masha ni ndai nsa tu ai ndai ni gara de sa mayu ai, shi chye ai da, re na, shi lam madun lu ai. Shinggyim masha ni mung dai myihtoi tu kachyi sha re hpe mada na hkan nang mai ai da, nsin kata gaw. E, hpa majaw dai ni ndai hpe tsun a ta? Dai ni anhte kachyi sha naw rai shi ai i, ndai kaw tu. Rai timung, masha ni zawn ndai myihtoi wan ni a atsam zawn, shing n rai shata jan a nhtoi zawn anhte n lu shi ai rai timung, dai myihtoi tu a atsam lam gaw anhte gaw Karai Kasang jaw da na re. Ndai hpe kasi la na dai ni anhte ni, myihtoi tu a atsam lam sha pyi anhte lam matsun madun na anhte gaw lit nga ai, ngu ai hpe mu mada lu ai. Rai yang, ndai ga shagawp laika hpe nambat langai anhte myit yu ga, dai ni gaw ga shagawp laika daw kaba 25 kaji 28, kaji 16, daw kaba 16 kaji 16, daw kaba 16 kaji 32, daw kaba 37 kaji 20, ndai hte hpe shawng anhte myit yu ga. Nambat langai, Karai Kasang gaw shi hpa hpe anhte hpe yaw shadawng shada da ta? Htaw, Karai Kasang gaw hpang lam hte shawng lam hpe mu ai Karai Kasang re da. Dai re ai majaw, ya aten na law law se na aten hpe anhte hpe shi jai lang na, htaw, ndai future i ndai shawng lam, pisupan na matu anhte hpe shi lit jaw tawn da sai re ngu hpe anhte hkam la ra nga ai. Dai ni anhte mungdan kata kaw myit yu ga, ya hte nta kaw i, nye a hpung magam gun manang, nye buga hpung na, shata pru buga hpung na, magam gun manang ni hpe e, hpung shaga yu shaloi shan hpa tsun a ta nga ai. E da, shan gaw ngai hpe hkau majaw kali sha nga ai. Kali da, nang nga aten, ya gade nna shi lu 3 ning hkan naw, i gang shi, nang nga aten na hte, ya na aten, 3 ning hkan naw rai shi e i, n re. Gade ram wa shakap shai byin mat wa, nang n mu mada lu ai da. Anhte mung n shakut ai, grai shakut taw ai da. Rai timung, Satan nga, shakut magang Satan nga ja magang we ai da. Dai ni anhte kashu kasha ni, hkum tsun na, kanu kawa ni, chye myit sai kanu kawa ni pyi naw, ram ram na lahta de hkrat sum taw sai da i, mat wa sai da. Kashu kasha ni nga yang, grau na hkrat sum mat sai da. Ya hte shanhte hpa tsun a ta? Maning moi ning hkan e gaw da, 13, 14 ning re ni sha naw, hkrat sum ai da. Ya gaw 9 ning hte 11, 12 ning mahkra hkrat sum taw sai da. Gara hku ting na ta da? Dai hku nga na tsun ai, shaloi ngai gaw hpa baw tsun na ta? Ndai gaw Karai Kasang a yaw shadawng shada lam langai mi mung re, hpa majaw nga yang, Karai Kasang hpe malap mali re na anhte asak hkrung ai majaw re ngu. Anhte lam woi ni mung, grai re na, Karai Kasang ra sharawng ai lam tang du hkra n lu lam woi majaw mung rai na re ngu, ngai gaw hpa mung n chye tsun, dai hku mung, dai hku sha tsun ai hku rai nga. Rai timung, shada da akyu hpyi hkat ga, shakut ga, myit hkum taw nna tsun ai. Dai hta ngai hpa baw naw tsun na ta ngu yang, aw, dai hku rai yang, ngai mahtai langai mi lu sai ngu. Dai ni, anhte ni maigan mungdan kata kaw du ai. Dai gaw Karai Kasang a laksan shaman chyeju langai mi re ngu hpe nanhte kata kaw nga mi hpe ngai tsun mayu ai ngu, hpa majaw. Du na future na, anhte na kashu kasha ni hpe, new generation ni hpe, Karai Kasang gaw hpaji law law tam la shangun, shi hte grau na ni htep hkra rai na hpaji shakung hpat nna, Egutu mung sha n-ga, mungdan shara shagu hte chyam bra na mayam yam hkrum ai Israela amyu sha ni, lani mi myit malai na Karai Kasang kaw hpyi nem ai shaloi shanhte hpe shaka da 50 dai lagat jahku loi Hkanan mung de bai woi wa. Dai shaloi e, shara shagu hta mayam yam hkrum ai ni wa, ga shadawn, Uropa dan kaw, hkrat ai ni, shing n rai Egutu mung kaw hkrat ai ni, mayam yam nat rai tim shanhte galaw ai hpaji ni lu la sai. Mesopotamia, Chyum Laika tsun ai, Mesopotamia kaw ang mat wa ai ni, Mesopotamia na hpaji lu wa sai. Lani mi na dan, dai ni yawng hkrum ai aten hta e, ndai 500 hte lagat lu ai Hkanan mungdan kaw yawng bai wa aten hta, kadai mung kadai, kadai mung kadai kaw na, tinang yam hkrum mat wa mungdan kaw na bai lawt lu na wa shaloi, shara shagu na la wa hpaji ni lu la nna, dai ni Israela masha ni hpe kadai mung n jep ai hpaji lu la mat ai. America kaw mung grai magrau grang i, ya shanhte mungkan hta top re nga tim, dai kaw na, kata lam kaw hpaji ninghkring ni gaw, Israela amyu masha ni re ngu hpe lu sawk sagawn ai, i, nanhte anhte yawng na lu na re i, Israela amyu masha ni re nga na chye lu, hpa majaw nga ya, ndai hpe tsun a ta? Dai ni Karai Kasang yaw shada, anhte hpe lit grai kaba jaw ai. Ndai gaw hpa baw tsun a ta nga yang, hkam la lu ai lam yawng hkra gaw Karai Kasang a chyeju re da. Anhte ni ya ndai gaw du sai. Nkau mi bungli hta tsap ai, nkau mi jawng na matut lung ai, nkau mi tinang hte gring dang ai shi shara hte shara anhte hpe jaw taw sai. Shaloi anhte hta dai lit ni hpe hkam la ra ai. Yawsep hpe e kahpu ni dut sha na shi htaw, Hparao hkawhkam kaw du mat wa ai ten hta, Yawsep gaw grai pyaw na du ai n rai i, mayam hku na du wa, kaning re mung hkrum ai, kaning re zingri mung matut, rai timung, shi hta hpa baw nga ta, Karai Kasang hpe galoi mung n dat ai i, kanu kawa ga hpe madat ai. Kanu kawa ni jaw da ai makam hkring htawng hta shingngang ngang rai nna, Karai Kasang kaw manoi ai hte, shi hpe nu hku na hkalem ai, lusha hku na hkalem ai, pyaw hpa hku na hkalem ai, rai timung, Yawsep dai ni hpe ninghkap lu ai. Hpa majaw ninghkap, myit masin, tinang a myit masin hpe tinang up hkang lu ra nga ai. Dai Ga Shagawp laika gaw shi hpa tsun a ta? Ga Shagawp 25:8 hta, tinang myit hpe hkang lu na lam tsun da ai. Tinang a myit nambat langai, anhte gaw Karai Kasang hta manoi manat nna, dai makam hkring htawng hpe jum nna, tinang a myit masin hpe hkang lu ra nga ai, ngu hpe mu lu ai. Yawsep, anhte tsun, anhte gaw refugee nga na, i, dukha de nga na, nang gaw du timung, mayam hku na n rai nga i, shanhte hte maren anhte hpe tawn da ai, grai pyaw ai. Yawsep a asak hkrung lam hte n bung ai. Dai hpe anhte myit dum ga, darang pyaw ai Karai Kasang anhte hpe jaw ya chyeju gaw, anhte gaw malap na kun, naw lagawn nga na kun, nang hpe ngai hpe shatsap da sai, jaw da sai shara hta ngang ngang kang kang, tinang a myit masin hpe up hkang na i, shakut ga, ngu tsun mayu ai hku re. Hpa majaw ndai hpe tsun mayu ta? Nang hpe ngai hpe Karai Kasang yaw shada lam kaba hte ndai gaw du da sai. Dai lit hpe anhte naw gun hpai ra nga ai. Future plan hpe anhte naw hkam la ra nga ai. Dai galaw ra. Dai future plan hpe pang dang na matu gaw ya anhte, ya aten, present tense i, ndai aten hta anhte myit hpe up hkang na shakut ra nga ai. Nkau ma, ndai kawmun kaw na i ya yu ga nga, ntsa lam maram yu shaloi, kawmun kaw na lahka sha sha na pyaw taw nga ni mung law law, bungli n kam galaw i, bai na pyaw taw nga timung, nkau ma gaw jawng naw matut lu gaw grai kaja, nkau gaw jawng mung n lung, kawmun lahka hte shi hpu lung taw nga, hpa majaw i nga yang gaw, anhte Myen mung kaw nga aten hta, daram kadai n tsun nga nga i, bungli mung n galaw ra na, alu asu re sha ai, lu sha ngu wa, sha ma sha ngu ga le i, dan de nga, lu sha hti pyi naw kahti gari rai na sha ngu saga. Ndai mungdan gaw du jang wa, anhte myit ni wa gumrawng wa i, lu sha taw nga, hpa n galaw ting lu sha taw nga nga jang gaw, tinang a myit hpe mung, tinang a hkum hpe mung lagawn kau shangun ai. Rai wa, dai myit masin hpe anhte up hkang kau ra ai, i, shaprai kau ra ai. Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ai lit hpa re ngu hpe galoi mung bawnu gaw myit masin gaw bang da ra. Karai Kasang hpe, Karai Kasang yaw shadawng shada lam hta ngai tsap taw nga ngu hpe galoi mung dum ra. Dai n rai yang, Karai Kasang gaw nang hpe jaw ai shaman chyeju teng teng dawng la na re, teng teng dawng la na re. Hpa baw naw tsun nga a ta? Daw kaba 16 kaji 16 ga shagawp dat, gumhpraw hta baji lata la ra ai, ngu na myit dai gaw i. Dai e tsun dan da. Dai ni, nang galaw ai magam bungli gaw hpaji rawng ai. Ngai galaw magam bungli gaw hpaji rawng ai. Ga shadawn, ya hte anhte gaw sari dingga ni lusha seng hpaw ai le i, hpaw ai jang gaw, jahpu mung laga n shaga i dai, sari dingga, madu wa sha shadu ai hku rai nga. Rai gaw, myit hta pyi, nang gu bum du hte ngai tsun taw nga i. Gu bum du gaw, masha ni lusha seng hpaw nga yang i, ngai mung, ndai, laksama hpaji sharin ai pyi shut sai kun nga law, ngu pyi myit wa law nga nga, ngai gaw, n re ngu le, gu nang ndai gaw nang, Myen mung kaw na la sa na hpaji nang lu sai, rai sai ngu. Ndai gaw du yang nang laksama hpaji hpe, oh, ya gu shi, shi nta wai galaw hpang wa i, hpun pyen nye hpe ngu yang, grai, grai tsawm nga, ta ni grai sama grai tsawm nga. Dai shaloi ngai hpa baw myit lu ta, oh, ya gu, hpaji grai kaba hpe lu taw sai ngu hpe, tinang a mungdan de bai wang, dai hpaji hpe sharin na, jai lang na matu shi gaw i, ndai, အာမခံချက် ni hku sawn na, pahkam lu sat mat sai i, ngai dai hku sawn la. Dai majaw, gu nang n shut dai ngu, nang na gaw du yang dai hpaji sharin na, nang hpaji lu sai le ngu. Ya shanhte ni gaw ngu, sari dingga na la sa, India lusha nga na du dai. Nta madu wa, seng madu wa na, shi nang galaw ai gaw, dai sari dingga lusha shi ni kaw na ra gun sa i, hpaji dai sha lu ai ngu, ngai gaw dai hku tsun ai hku nga. Rai yang ngai hpa majaw tsun yu ta ma, dai ni nang ngai anhte hpe jaw tawn da, Karai Kasang ndai gaw du na, sharin la sharin ai ahkaw ahkang lu jang, hkrak anhte ni dai hpe lu hkra la ga, hpaji dai hpe la ga, nang galaw ai magam bungli hta e, hpa baw galaw tim hpaji lawm ai, i, hpaji mung anhte chye hka ja la ra, lagu la ra hpaji hpe anhte lagu la ra ai, n kaja hku tsun ai n re le i, nkau mi gaw hpaji sharin ya ai ten hta, sya sa grai chan ai nga i, rai timung, dai hpe anhte gaw zai hku na, sharin la ga, zai hku na lu hkra la ga ngu ai gaw, hpaji lagu ngu ga rai nga i, yan yan tsun ga nga yang, e tsun mayu gaw, Karai Kasang nang ngai hpe jaw da lit. Lani mi, dai ni anhte ni ndai gaw, ya dai ni, oh, anhte mungdan gaw hkrat sum na, anhte kashu kasha ni, ningbaw ningla tai na ni n nga sai. Dai ni moi prat na anhte kashu kasha ni, anhte hpe shangai wa kanu wa ni, anhte hpe shangai wa galu kaba, Myen hku tsun nga, ထောင်ထောင်ပေါင်းပေါင်း abawng alang ni shaga. Dai ni nang hpang lusha sha majaw, kadun tun sha e daw shara da ni hkrai hkrai shangai sai. Gara hku na galu wa nga, nang hpang lusha sha nga, nse nsa galaw nga, ana ahkya yawng hku nga, anhte kashu kasha, anhte amyu ru sai, n san seng mat sai i, Karai Kasang hte daw ga, Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe ndai de sa gaw, shi lata la ai ni re ngu hpe dai ni anhte hkam la ga ngu mayu ai i, re ai nu re ngu hpe mu da lu ai. Rai yang, nambat lahkawng hta hpa baw lit nga ta? Anhte ni hpa lit nga, dinghku hte garai n re ni mung ya, dinghku hte rai wa na re i, kashu kasha lu wa na re. Ndai kashu kasha anhte new generation ni hpe anhte nambat langai, Karai Kasang hpe atsawm sha chye hkra, makam hkringhtawng hpe bang ai. Lahkawng, tinang a amyu ga hte tinang a laika hpe atsawm hkrak chye tsun chye shaga hkra galaw ra ai. Masum hta hpa baw ta, hpaji ndai mungdan gaw nga ai laman hta, chye ging chye mai ai hpaji hpe hkrak lu hkra sharin ya ra ai. Ndai masum Karai Kasang anhte hpe lit jaw taw nga ai, ngu hpe galoi mung dum ga, dinghku hte garai n re ni, naw mahkawn naw shabrang ai ni hpe mung, nanhte hpe mung dai jaw taw nga ai, nanhte hkum nan, anhte hkum nan hpe Karai Kasang dai jaw taw nga ai, ngu hpe galoi mung dum ga, ngu mayu ai. Dai hpe dum nna, anhte gaw i shakut saga, i, n lagawng nga ga, hpa majaw ta nga yang, nkau mi gaw hpa baw tsun a ta ndai, Ga Shagawp laika daw ga 12 kaji 1, nkau mi gaw kalang lang, tinang gaw shinggyim masha re majaw gaw rai nga, rai timung, ngai gaw shinggyim masha re majaw shut chye ai, ngu ai hpe tinang a myit hta galoi hkum la, hkum hkam la. Ngai shinggyim masha re, rai timung, Karai Kasang gaw chyoi pra ai wenyi mung jaw nna hpan tawn da sai, Karai Kasang a gawng shingyan hte bung ai hkumhkrang hpe hpan da sai re, dai majaw, Karai Kasang a shanglawt shingna hkumhkrang, wenyi rawng ai shinggyim masha re, dai re majaw, Karai Kasang ra sa awng sharawng, sak hkrung ra, mai byin ai lam gaw tinang n shut n hprai hkra e shakut ra ai. Karai Kasang ra sharawng ai, dai re, hpa majaw ta, lai wa sai aten hta tinang shut u ga re, tinang dai ni kaw na ngai n shut sai, n galaw sai, tinang a myit masin hpe galai shai u, Karai Kasang hpe ap da u. Ndai ni kaw na ngai shawng lam hte gara hku galaw sa na, new plan ni ndai hpe anhte galaw ra ai. Ga shadawn, Ga shaka ningnan gaw hpa tsun da na? Hkinjawng agyi ni, tara sara ni, shanhte ni, shawa num hpe dum sa wa nna, Yesu shawng e sa, woi sa. E, Yuda ni hkawhkam nga, Madu Yesu nga, Yesu e, Madu e, Rabai e, nga tsun ai, tsun ai, Rabai e, ndai num shut ai hpe anhte myi jaw mu saga ai. Dai majaw, anhte Yuda htung nga hte maren, shi hpe nlung hte kabai sat na matu, anhte ni woi sa ga ai. Dai hpe nang gara hku tara jeyang ya na i, nga na, Yesu hpang de woi sa. Dai shaloi Yesu hpa tsun ta? Yesu n-gup hta hpang tsun ai, zing sha nga, shawa nu hpe shi shawng gaw shadum da rai timung, shi gaw ndai ta layung hte ga gaw ndai hku sha i, ka chye ai. Hkret taw nga, hpa hkret ai hpa ka rai chyawm, anhte n chye i rai timung, ndai chyum mung nu hpaji sara ni hku na gaw shanhte tsun da gaw nga, rai timung, dai hpe n tsun sa na, Yesu hpa tsun a ta? Baw ma n sharawt ai, ta hpe ndai hku rai nna, nanhte hta na mara n lu dum ai wa shawng kabai u ta? Dai hpe myit yu ga, mara n lu dum ai shawng kabai, dai shaloi kadai ni shawng pru mat wa ta? Hkinjawng agyi ni pru ai, tara sara ni, dai hpang laika ka sara ni, dai hpang she shawa masha ni jahtum ai she pru mat wa ai. Kadai mung kadai tinang yubak mara grai lu dum ai i? Manang jan hpe she yubak mara galaw myi jaw mu ga ai da, tinang nan galaw n dum ai. Tinang a myi gaw hpun tawng kap ai mu, masha wa hpun tawng kap ai mu nga i? Yesu gaw dai gaw sharin sai. Kadai mung n yawng wa mat sai i, n kabai sat sa. Shaloi Yesu hpa tsun, nang hpe kadai n jeyang ma ni, nung hte kadai n kabai sat ai i? Shawa num dai gaw, n kabai sat ai. Ngai mung nang hpe n jeyang na nngai, da i? Rai timung, nang hpang de dai zawn hkum galaw sa, Yesu ra ai dai re i? Nang hpe ngai n jeyang, Yesu shi n jeyang ai lu. Chyum laika hta hpa tsun na, Karai Kasang chyawm, Wa Karai Kasang chyu sha jeyang na ahkang lu ai da. Nanhte shada da mung hkum jeyang da i? Rai timung, shadum jahprang na hpe, sharin na hpe gaw, Yesu tsun da, Ezekila laika hta i. Ngai galoi mung tsun nga, shadum u, kalang shadum u, hkawng nang shadum u, sum nang hkra shadum u, n hkap la jang, hkum shadum sa, rai tim shi matu akyu naw hpyi ya na. Rai timung, dai masha wa hpe n shadum ai rai yang, dai masha wa wenyi hkrat sum jang, dai wenyi jahpu nang kaw hpyi la na da. Rai timung, n shadum ai hkum nga, shadum u, shadum jang, n hkap la jang, dai wenyi shi gaw si na re, nga na tsun ai. Bai na ndai mi sha tsun ai, shawa num hpe kadai hkum n jeyang ai, n kabai sat ai, ngai mung nang hpe n jeyang ai. Rai timung, nang hpang de hkum galaw sa, nga tsun da. Hpang jaw ngan dai hpe tsun, lai wa sai aten hta anhte shut ai re, shut u ga, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu bai matut shut na hpe ra sharawng ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta e, ya dai ni kaw na mi rai rai, hpawt de kaw na mi rai rai, new plan ni hkrat na, Karai Kasang anhte jaw ai, yaw shadawng shada lam lit dai hpe anhte tam ga hkra gun ga, i. Lani mi anhte ndai mungdan kaw na, anhte a mungdan simsa na, n wa lu na re ngu na, n lu tsun ai. Dai ram 430 ning tup mayam yam hkrum ai Israela amyu masha ni pyi naw, lani mi Karai Kasang shi shaka da hte shi mungdan de woi wa lu ai zawn, anhte mung lani mi na nhtoi hta n wa lu na re ngu na n lu tsun ai. Anhte a ban prat kaw n lu wa tim pyi naw, anhte kashu kasha ban prat hta lu wa na re, lani mi na nhtoi, dai lani mi na nhtoi na matu, dai ni anhte Karai Kasang gaw anhte hpe lit jaw taw nga ai, ngu hpe anhte myit dum let shakut ga, ngu na nambat lahkawng hku na tsun mayu ai. Masum hta gaw hpa baw hpe tsun mayu ta, nga yang, lagawn n mai ai, ngu hpe tsun mayu ai. Anhte Chyum laika bai wa hti hti re ga i? Ga Shagawp laika daw kaba 23 kaji 20 kaw na 21 hta e, lagawn ai wa gaw da, tinang a lata hpe e, sha nang du di hta manaw bang da timung, n-gup kaw hta bang na di n kam ai, da i, ga shagawp shara wa tsun nga ai. Ga Shagawp 23 kaji 20 kaw na 21, dai lagawn ai hte seng ai hpe, Ga Shagawp 19 kaji 24 kaw mung tsun da ai. Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 13 hta mung tsun da ai. 26 kaji 13 kaw, 14 kaw, dai kaw mung tsun tawn da ai. Re, mi sha tsun ai hte, masha ngu gaw pyaw sha kaw nga magang, grau pyaw mayu magang. Nye ku tsun, nye kana ma roi na, dingla wa, nye ku atsau nga ai, shi hpa tsun a ta? Shi lung seng langai mi lu ai, nambat lahkawng lang na lu ai kaw re shi. Shi lung nung hpe sen 530 hte dut ai shaloi, ngai gaw makai nga rai nga yang, makai, hku tsun shut na rai nga ga, ndai Hong Kong gaw, sen 700 tim lu na ni, hku n lung wa, kanoi pyi tam chyaw hpa shi re gaw nga na tsun ai. Dai shaloi ngai gaw tsun ai. Dai shaloi ngai first year hta na rai shi i chyum jang, ku shinggyim masha gaw dai hku sai. Ku na dai 700, sen 700 lu yang, 1000 ngu di, n na htum matsat tsa gaw lu na, n nga na sha ngu, ngu tsun jang, makai e, ya, hpung sara ma pyi grai n byin shi ai, ngai hpe tara bai hkaw bang wa sai nga i, ngai hpe dai hku tsun. Re teng, shinggyim masha ni gaw i, pyaw hpa nga, dai hta grau pyaw mayu, dai hta grau bai tsaw mayu. Anhte ngai 30 lung ai ten hta,